Tap ahis schedules etap terhentian. Sosok hantu aneh yang kita sebut hantu ngorok. Hantu yang ngorok terus dan bikin getaran kayak gempa mini. Ngoroks! Semagray, tersakseo hantu kentut dan berjisner kejut gak ketanggain hantu baru ini. Tapi itu, hantu ngorok makin keras ngoroknya, sampai lampu dan kursi bergetar hebat. Anak-anak mulai panik, hantu kentut coba bangunkan dia dengan kentutnya, tapi malah tambah keras ngoroknya. Hantu bersin, ikut-ikutan. Suara bersin bercampur dengan suara kentut jadi kacau banget. Aduh, rumah tua ini jadi kayak konser suara aneh deh. Ewan ni si Garuda baik bergetar mat hebat. Apa yang terjadi? Baik may takatra? Para wendat hantu. Kak! Jangan mat. You were tini, bersam pont.